Rini, Rini kan? Rini, Rini. Siska ko mah. Eh, Kak Siska, tapi baa kok mirip Rini anak Bu Eli? Anak itu doh. Kak Siska, Kak Rini, Kak Siska balilah galeh kami ko ah. Pancari THR kami ah. Manggaleh takah ko ko. Ndak niat saketek alah manggaleh doh. Ma isinyo. Eh, nyo ado paho, ado kaki, ado usaho, ado razaki. Walaupun saketek, Kak, tapi awak barusaho dek akak. Kak katai-katai siak mah. Hei, iyo ndak pandai adiak manggaleh. Baraja jo uni yo, Diak. Caliak kadai uni tu, Diak, ah. Siska Jewelry. Cabangnyo lah di ma-ma, ah. Resellernyo lah banyak. Ah. Caliak contoh situ, ha. Yo, pai ka situ, caliak contoh ka situ. Ndak itu doh. Wak caliak lah kadai akak tu santa ka muko lu, tapi kak tungguan galeh wak di siko lu. Beko nyo ambiak dek urang beko. Ka muko wak lo deh. Ha, pailah caliak, pailah. Pailah. Oh, iko galeh uni tadi tu. Caliak ka dalam tu nyo. Oh, mode iko kironyo kalau wak manggaleh tu yo. Cak wak bergabung reseller uni ko se lai. Wak galeh ambiak Siska Jewelry ko. Untuang bisa antak THR. Deh, baa kok lamo bana diak tadi ko ah. Lah ka babuko lo urang ah. Alun juo nyo tibo lai. Ko awak nan ka manggaleh siko bantuak e ko ah. Ndak amuah ko doh. Wak baok se lai ko. Lumayan untuk mainan anak. Deh, akhirnyo bergabung reseller Siska Jewelry. Batambah jo macam galeh ko. Ma akak tadinyo? Tadi gara-gara lamo bana tadi miliah-miliah iko, makonyo akak tu pai yo. Deh. Minum aia pakai galeh, galehnyo galeh kaco. Baru niaik manggaleh, ado se cobaannyo.